Ana e te iwi kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui a Ōrotu ki a Tīmoti Kāretu, mātanga haka e te Pāpā Tīmoti tēnā koe. Tēnā koe. E whakaae ana koe ko te puna tuatahi te puna pierenuku o te katoa? Katoa pea ngā puna e pierenuku, engari kei reira te nuinga o ngā mea kua kua hau ō rātou rongo, engari he haunga, he haunga nō ngā rongo o te whakataetae kotahi, ehara i te mea kei, kei tērā taumata tonu rātou i tēnei o ngā whakataetae. Nō reira, he whakataetae hou, he tūnga hou, hei reira rawa mōhiotia ai, āe rānei, kei te whakaihu waka tonu, kāre rānei. E pai ana ki a koe tēnei whakaritenga e noho puna mai ai ngā kapa, me whakakore atu rānei i tērā kia pakanga ai ngā kapa katoa ki a rātou anō, ā, ko te whakaihuwaka ka pūrero ake, koia? Ana koina. Mai rā anō mātou o Te Whare Wānanga o Waikato i whai i tērā whakaaro. Kia kotahi te tūnga, ana ko tā te wā i whakatau ai, koira. Nō reira, kāre koe i te tino rata ki tēnei whakaritenga ā-puna nei? Kāre te tino rata ki tēnei āhuatanga hoi anō. Ko ngā mana whakahaere o Te Matatini, nā rātou tēnei whakatau, a kāti, kei a rātou a tua atu. Nā, kua kite koe i ngā kapa katoa o te whakataetae mō te tau e heke mai nei, ko wai ngā kapa ka eke ki te rangi whakamutunga o Te Matatini ā tērā tau, ki ō whakaaro, mātanga, tohunga rānei? Mātanga. Ā, kāti, ko tāku pea tēnei. Ko Te Whānau-a-Apanui. Ā, ko Te Whanawa? Te Mātārae-o-Rehu. Ko Waihirere. Ko Te Wakahuia, ko Ngā Tūmanako, ko tērā pea ko Kīngi Mā Te Iti Kahurangi, ko tokohia wēnā, ko tokoono wēnā. Oh, kare au te tatau ake e te matua, engari kare anō koe kia kōrero mō te, mō te, mō ngā uri o Te Whanawa? E kore pea au e koro mō ngā uri o Te Whanawa. Māna, kua pai ake, nē, ki tō whakaaro? Taku mōhio, kua pai ake. Ā, kāti hā. I runga i te aroha nui ki a koe te manahau. Āe, āe, kia ora rā. Pēhea ō whakaaro ki te taumata o te kapa haka i tēnei wā nei e te pāpā, kua, kua piki ake rānei, kua heke rānei? Ā, Ki a au nei, ko ētahi āhuatanga kua tino piki, ko te haka me te poi kua tino piki, ko te waiata-ā-ringa ki a au nei kei te āhua memeha haere te waiata-ā-ringa, kua kore i rite ki ngā waiata-ā-ringa o ngā tau ki muri. Ā, i runga tonu pea i te āhua o te hiahia o ngā kapa haka o wēnei wā, kia rerekē noa atu ō rātou āhua i ētahi atu o ngā kapa, me te tūmanako, me te wawata mā te pērā pea rātou e toa ai. Engari ko te haka ki a au nei kei te tino kaha rawa atu, me te poi kei te ātaahua kē atu, ana ko te waiata o te ao tawhito, kua āhua pakari haere tērā, engari atu i tērā ki a au nei kei te, ko te waiata ā-ringa te mea pōhara o roto i ngā mahi i ēnei wā nei. Te mahi whakataetae nei, he patu i te wairua o roto i ngā mahi, he hāpai kē ake rānei? He hāpai ake pea, nā te mea mai rānō tātou i whakataetae ki a tātou. E kore tētahi iwi e haere ki runga ki te marae o tētahi atu, me te whakatū i ana tino tāngata ki te kōrero, wana wāhine ki te karanga, ngā rōpū pai ki te waiata ki te haka. Mēnā he koretake, nō hea hoki e whakatūria ai e taua, taua iwi rā. Nō reira, mai rānō tātou i whakataetae ai, hua nō te rerekē o tēnei whakataetae, kua, kua āta whakatakotohia he ture hei whāinga mā ngā kapa. Kei te whakawaimeha tātou, kei te takahi, takehi rānei tātou i ā tātou tikanga i ētahi wā i roto i ngā mahi whakataetae nei. Tērā tētahi wahine i whaikōrero i te whakataetae ā-rohe o Tāmaki, kei te whakapōhane ētahi kapa i runga i te atamira. He pai wērā momo tikanga, kei te takehi rānei tātou? Āe, āe, te manahau, kei te takahi tātou i te tikanga. Ā, ko te āhua pea tērā o te ao Māori o wēnei wā, i te korenga tonu o te nuinga e mōhio aha tēnei mea te tikanga, me tōna hōhonutanga. Ā, kei te tika tāu, he nui ngā mahi kei te mahia e kore, e kore au e kite i a Hamu mā, i a Te Rangihau mā e whakaae ana. Nō reira, ā, kei tērā ao tonu hoki tōkuna wairua. Nō reira, ki au nei, āe, kei te kaha te takahia o ētahi tikanga ā tātou, tikanga ātaahua nei. Ā, nā roto i te mahi haka, ā, kua whakapōrirohia e ngā mahi o ēnei wā nei. E te manukura, e Timoti, me pēhea rā nō mātou te maringanui, nō reira tēnā rawa atu rā koe. Tēnā koe. Kia ora rā.